nú bara ekkert alveg skil ekki alveg af hverju er svona kvíðin eða það Já, veist, já Það mamma er að það Þú veist, my number one, segir ég mín Já Það mér nokkar ekki smá bara Takk utan að því og Lósa mig við hérna ég og hann ótt á þetta orgi og Það eru eitthvað þrýr alltaf að koma núna, þú veist Ég veit ekki hvað það þýðir Three times a lady Það er maður að mamma spjössa og var hérna því lagi Lionel Richie og Three times a lady I love you Já, ég vil ekkert segja Já, ég skil ekki Sofnaði tvö vaknaði svo bara fjögur og þá og mamma með allt kveikt frammi og ég bara að góðan daginn og svo bara hún var fjögur og fór veginn sík og kom aftur inn og var bara svona þvalur allur og er ekkert að skilja þetta veit ekki neitt já varum við talað að Guð varum með eitthvað svaka plan fyrir mann Heaven's got a plan for you ég er að Það var búin að bíða því rosa lengi, finnst mér, eða þú veist bara Já, bara ég held að tímabilja Já, það var ég bara einhver nýtt ástarsamband að vera að hefjast og þá myndi ég skilja þetta allt saman og okkur veit að ég verið svona eins og þetta fór og hérna Og ég þyrfti bara Þetta hefði þurft að gerast bara svo ég myndi þroskast og hérna Já, ég myndi skilja svona bara allt sem hefur gerst betur En ég skilja ekki neitt Já Finnst bara, þú veist, að hérna hafa ekki gerst neitt en samt er eitthvað inn í mér sem að sleppir ekki alveg takkinu á því, sko að eitthvað hafi gerst þetta kvöld, sko Það var að tala með að bara svona koma tilbaka núna atrið fyrir 15 árum sem ég hef ekki vilja takast á við og Það var einnig að tala með það á fundinu og ég bara Það var líka svona væpi á fólkinu, finnst mér oft svona bara já Þetta er reikulegt óli mín, eða hvað, þú veist, og ég Já, líka bara svona við brunni Sigríðar og hérna Já Þetta er ótti Ég var samt svo laus í henni gæri eitthvað og bara Já, með þessu öll merki bara segja mér að hérna ég og hún myndum ná saman aftur og hérna Það var ég ekki alveg strax Ég ætti að vinna eitthvað betur í sjálfum mér og Já, þetta reykja og koma mér í form og hérna Já Það ég búin að sjá svo margt fyrir mig bara ég að fara að ferðast heiminn og hérna búa á hótelum og vera að merkja á hingað og þangað og læra önnur tungumál og Svo er ekkert að ég er einhvern veginn ræst eða eitthvað og ég er bara ennþá einhvern veginn, mér finnst ég bara að vera á pásu einhvern veginn og allt mitt líf Búslóðun okkar sér ég þar Já, og bara barnana og hérna
ég að fara að hella mér í að vera bara að mála eða hvort ég að fara í eitthvað allt annað eða sé að ná saman með Sigri aftur og við séum að fara hérna, inn í okkar málum eða hvort ég sé bara að fara einhverja nýja leið og þetta er rosa svona óvísa og óryggi og ég að bara trú og treysta og Já, það er eitthvað að reynast mér erfitt núna í dag. Ég skil ekki alveg okkur ég svaf svona illi nótt og okkur ég vaknaði svona óryggur í morgun og veld bara hinn inn í gæri svo ég var bara og í fyrirkvöld var það líka henni og svo bara í gæri svona að þetta bara kjaftaði alveg þetta bara... Það var líka rosalega sjúkt og hvernig ég var búin að sjá þetta og svo í morguninn kannski var það bara hann eða var einhver líka að tala um það á fundinu á hann það var ekkert allt heitt, það var bara hann og ég bara þetta rosa sendi mér eitthvað ástu mín líka að senda mér hérna fallegar hugsanir og eitthvað Ég voru duglega að fara á fundi og vaskaði upp og svona ég Ég er búinn að vera duglega bara alveg rosa lengi og Já fullt af fólki sem er bara ekkert duglegt og er verða ríkt að vinna annara og hérna lifir hátt og hefur ennþá fjölskyldurinn sína og hérna kann ég alveg ekki að meta hana og hérna já er bara ekki að gera heiminn betri en er samt að fá fullt af velunum finnst mér sko mér finnst það bara ekki alveg sanngjarnt sko takk fyrir mig